Сосногорскын кыпыда восьтісны Семья во. «Горизонт» культура керкаын паськӧдчисны киподтуя йӧзлӧн выставкаяс, котыртісны мастер-классъяс. А веськыда сценаын чужис выль семья. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. «Горизонт» культура керка паныдалӧ гӧсьтъясӧс киподтуя йӧзлӧн вӧчӧмторъясӧн. Савелий вайӧма кыӧм чачаяс. Став сьӧмсӧ, мый нажӧвитӧ вӧчӧмторъясӧн, ыстӧ боечьяслы отсӧг вылӧ. Сылӧн семьяыс Пожня грезд лӧсьӧдысьяс. 210 во артавсьӧ сиктыслы. Я считаю, что семья — это основа всего. Семья — тайӧ мортлӧн подув. Семьяын чужӧны челядь, ӧта-мӧдлы вуджӧдӧны традицияяс. Семьяын велӧдӧны радейтны чужан му, юксьӧны видзӧдласӧн, мӧвпъясӧн. И буретш семьяын сӧвмӧ быдмӧ кага, мый сыӧ пуктісны, сэтшӧмӧн и быдмас. Дорогие друзья, в год семьи. Дона ёртъяс, Семья воӧ ставлы сиа сӧмын бур тор, мед семьяын олісны ставныс шаня, ладӧн, мед челядь быдмисны бур йӧзӧн, лоины водзӧ бур бать-мамӧн. Гаж дырйи веськыда сцена вылын гижсисны Наталья Антонова да Иван Смирнов. Тӧдмасисны во сайын, и со талун найӧ гозъя нин. Для Ивана, да? Иванлы вӧлі зэв тӧдчана гижсьыны, мед ми эг прӧста ӧтвылысь олӧй, а гижсьӧмӧн, мед вӧлі семья. Дасьтысьны та кежлӧ эз вӧв сьӧкыд, медшӧрыс — мунны водзӧ ӧти туйӧд. Чолӧмалісны и уна челядя семьяясыс. Кодкӧ виччысьӧ коймӧд да нёльӧд кагаӧс нин. Александралӧн вит вок да чой, ачыс неважӧн лоис мамӧн. Первый ребёнок, и у меня был очень большой страх. Менам медводдза кага, и сэтшӧма вӧлі ставсьыс пола, пыр быттьӧ виччысян мыйкӧ омӧльтор. А гашкӧ, кага усяс, а гашкӧ, кытікӧ сылӧн висьмас. Но ӧні тайӧ ставыс бӧрын колис. Ме видзӧда кага вылӧ, кыдзи сійӧ быдмӧ, котралӧ нин, и тайӧ сэтшӧм шуд. Вера да Станислав Мартыновъяс уналы пример пыдди. Найӧ ӧтвылысь олӧны 50 во нин. Быдтісны кык челядьӧс, эм нин нёль внук. Девиз нашей семьи — всегда быть рядом. Нести улыбку, красоту, помогать друг другу, стараться обнять друг друга, а когда трудно, помогать. Эз вунӧдны чолӧмавны и спорт радейтысь семьяяс. Сосногорск районын татшӧмыс зэв уна. Котралӧны лызьӧн, ворсӧны хоккейысь, баскетболысь, а нӧшта петкӧдчӧны боксӧн, футболӧн. Став сикаса секцияяс районын тырмымӧн. Татьяна Супряткина, Любовь Лапина, Полина Вивденко, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск район.